On célèbre l'Irlande pour sa beauté, pour l'union totale de la terre et de l'eau, de la lumière et de l'air, de tous les éléments qui, à leur manière, ont façonné ce qui l'habite. Vous écoutez Radio Mage, sur les traces du rock irlandais. But the boys in the better land, you're always talking about the boys in the better land. The boys in the better land. Bonjour à toutes et à tous, et bienvenue dans Radio Mage. Aujourd'hui, je vais vous parler d'un groupe que j'aime tout particulièrement et qui a été sacré en 2022 par le magazine NME, meilleur groupe du monde, rien que ça. Ils sont irlandais évidemment, il s'agit des Fontaines DC. Saying sister, sister, how I missed you, let's go wrist to wrist and take the skin off of a blister. If you're a rock star, porn star, superstar, doesn't matter what you are, get yourself a good car, get out of here. Pour être honnête, la première fois que j'ai écouté Fontaines DC, je n'ai pas aimé. Je trouvais le rythme trop rapide, la voix du chanteur désagréable. Bref, je n'accrochais pas, mais comme j'avais vu que leur premier album, Dogrel, faisait un carton dans le monde du rock et du post-punk que j'adore écouter, j'ai insisté, pour ne pas dire je me suis forcée. J'ai fini par apprécier leur titre phare Boys in a Better Land et Roy's Tune, un des sons les plus calmes de l'album. Avec le temps, quelques écoutes par-ci par-là, puis de plus en plus régulières, je me suis laissée imprégner par leur musique, par la voix du chanteur qui maintenant me fascine, et Fontaines DC est sans doute devenu mon groupe préféré. The breeze in the night time would kill you stone dead. It was a message I heard when the company said there is no warning and there is no future. I like the way... Revenons donc aux sources. 5 étudiants en musique se rencontrent à l'université de Dublin et se lient d'amitié grâce à leur amour commun pour la poésie, et en particulier les poètes de la Beat Generation, mais aussi les écrivains irlandais James Joyce et Yeats. Ils parlent poésie autour d'un verre après les cours, et ils iront même jusqu'à écrire ensemble 2 petits recueils, Vroom et The Winding. En 2017, Carlos O'Connell et Conor Curley s'emparent de leur guitare, Well, is it easy? Conor Digan attrape sa basse, I think I'll try it. Tom Cole s'installe derrière sa batterie, 'Cause it's the same old life. et Brian Chatton prend le micro pour réaliser leur premier titre, Liberty Bell, qui parle du quartier de Liberties de Dublin. C'est le début des Fontaines DC. Vous l'aurez peut-être deviné, la particule DC fait référence à Dublin City, alors que Fontaines renvoie à Johnny Fontaine, le chanteur et la star de cinéma de la famille Corleone dans le premier film de la saga du Parrain. Après quelques titres autoproduits, les Fontaines DC sortent leur premier album en 2019, Dogrel. Ce titre est en fait un terme qui était utilisé pour décrire, plutôt négativement, la poésie populaire et ouvrière en Irlande, à laquelle le groupe s'identifie. Dans cet album, les Fontaines DC nous immergent dans un univers très irlandais. Il suffit de l'écouter pour se croire à Dublin, s'imaginer déambuler dans les rues sales avec Cha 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 ou The Lots, le premier lieu de répétition du groupe où les seringues usagées traînaient sur le trottoir. Et puis comment ne pas penser aux Pogs quand on écoute Dublin City Sky, la ballade qui clôt l'album dans une errance mélancolique d'une fin de soirée arrosée. As drunk as love is lethal, I spun a lady round. And I kiss her neath the waking of the Dublin city sky. Entre quelques titres enragés, en colère, dans cette Irlande en pleine crise sociale où il faut grandir vite, une respiration, Roy's Tune, qui n'est pas pour autant plus optimiste. Quand Grian nous dit « There is no warning and there is no future », je ne peux m'empêcher d'y voir un message quant à l'avenir de la planète et notre capacité à ne pas vouloir voir le danger qui arrive. Il y a aussi Boys in a Better Land, le son qui m'a fait aimer Fontaines DC, et mes parents aussi d'ailleurs, devenu incontournable dans la discographie du groupe. L'Irlande et Dublin en particulier sont montrés comme un endroit qu'il faudrait fuir, mais pour Fontaines DC, il s'agit plutôt de l'aimer malgré tout. Brian Chatton déclare d'ailleurs en parlant de Dublin « Il n'y a pas de moment plus romantique pour tomber amoureux d'une chose que juste avant sa mort. » Pour moi, cet album est un sans faute. Plus je l'écoute, plus je le trouve incroyable. En écoutant les paroles, en les lisant aussi car je ne comprends pas tout, j'y trouve toute la poésie du groupe magnifiée par le chant singulier de Brian Chatton. You're so real, I'm a show reel. You work for money and the rest you steal. I feel like an old tattoo. I feel like I'm falling for you. Sha sha sha, sha sha
Tout juste un an plus tard, Fontaines DC fait son grand retour avec un deuxième album, A Hero's Death, que j'ai cette fois aimé du premier coup. Contrairement à De Grelle, qui ne jurait que par Dublin, cet album est beaucoup plus détaché de l'identité irlandaise du groupe, qui ne voulait pas se faire le porte-drapeau de la culture de leur pays. L'Irlande est peut-être moins présente car l'album n'a pas été enregistré à Dublin, mais une première fois à Los Angeles et une deuxième fois à Londres, et parce que le groupe a passé une grande partie de son temps en tournée en Europe et en Amérique. Mais l'Irlande n'est jamais très loin. La pochette de l'album est une photo de la statue de la mort de Cuchulainn, héros de la mythologie celtique qui fait écho au titre de l'album et à la volonté de mourir en héros, que le groupe tourne en dérision. Don't get stuck in the past. Say your favorite things at mass. Tell your mother that you love her. Or go out of your way for others. Sit beneath the light that suits you and look forward to a brighter future. Life ain't always empty. Life ain't always empty. Life ain't always empty. L'album est un peu moins explosif, plus sombre et plus morose. Mais comment ne pas bouillonner et avoir des envies de pogo en écoutant A Lucid Dream ou Televised Mind? L'album porte un regard lucide sur le monde et ses travers, comme le refus de se plier aux attentes des autres dans I Don't Belong ou l'ironie de la chanson A Hero's Death où Grian Chatten nous répète de manière lancinante et autoritaire « Life ain't always empty », comme pour s'en persuader lui-même. Et enfin, comment ne pas trouver un air de Ian Curtis, le chanteur des Joy Division, dans Love is the Main Thing, avec le chant torturé de Grian. Fontaines DC a changé, a mûri, et leur succès instantané ainsi que leur épuisante tournée a laissé des traces. La mue du groupe se poursuit avec leur troisième album sorti en avril 2022, Scintifia, une expression irlandaise qui signifie « la malédiction du cerf ». Encore une fois, pour revenir à mes états d'âme, j'ai été déçue à la première écoute des singles. Mais tout a changé avec I Love You. Détrompez-vous, ce n'est pas vraiment une chanson d'amour, qui selon Spotify est le titre que j'ai plus écouté en 2022. Ce son donne le ton de l'album, beaucoup plus politique et en colère. Sur un ton corrosif, Grian Chatten débite les paroles avec force et intensité, à la limite de l'oppression. Il dénonce la cupidité des industriels irlandais qui s'affairent depuis la fin des années 90 à vendre l'ensemble du patrimoine économique et territorial à des intérêts étrangers. Il clame alors: cette île est gouvernée par des requins avec des os d'enfants coincés entre les dents. Selling genocide and have got pride, I understand. I had to be there from the start. I had to be the fucking man. It was a clamor of the life. I sucked the ring off every hand. Had them plying me with drink, even met with their demands. When the cherries lined up, I kept the spoilings for myself till I had 30 ways of dying. Looking at me from the shelf, cloud padded smile I had. A real good child I was, but this island's run by sharks and children's bones stuck in their jaws. Now the morning's filled with cokies trying to... Fontaines DC a maintenant quitté Dublin pour Londres, ce qui ne les empêche pas de mieux retourner sur leur terre natale dans cet album. Il s'agit pour eux d'affirmer leur irlandanité, alors que la culture se mondialise selon un modèle anglo-saxon, aux dépens de toutes ces petites cultures qui sont en voie de disparition. On retrouve alors dans Scintifia plein de références à l'Irlande. L'accordéon, clin d'œil à la musique traditionnelle irlandaise dans la surprenante ballade A Couple Across the Way, ou l'hommage à James Joyce dans Bloomsday. Baby, it feels like it's all happened. 23 years of the same. And I'm sorry about this morning for the damage I will pay. Fontaines DC cherche donc dans Scintifia à raconter leur identité malmenée
alors qu'ils ont désormais quitté l'Irlande pour Londres, où on les renvoie souvent à des séries de clichés sur les Irlandais. On perçoit cette tension entre les deux pays dans la chanson qui ouvre l'album, et dont je ne dirai pas le titre car il est en gaélique et je ne sais pas le prononcer. Je peux quand même vous dire qu'il signifie « dans nos cœurs pour toujours », une phrase qui avait été inscrite sur une pierre tombale au Royaume-Uni et qui a été interdite de peur que cela ne ravive le spectre du conflit nord-irlandais. L'expression est répétée par un chœur alors que le rythme et le chant de Grian Chaton montent en tension, s'accélèrent et gonflent jusqu'à exploser. C'est un chef-d'œuvre. Même si je ne m'identifie pas forcément au thème qu'ils abordent car je ne suis pas irlandaise, j'ai fini par adorer cet album et l'écouter en boucle tout l'été. Je me retrouve dans cette colère et cette forme de désespoir face au constat de ce que devient le monde et des idées capitalistes qui le régissent encore et toujours. J'ai eu la chance de les voir en concert ou plutôt en festival à la Route du Rock l'été dernier. Je me suis sentie comme une gamine qui attend ses cadeaux de Noël et je n'ai pas été déçue à leur ouverture. Si le rythme est plus rapide en live, on ne peut qu'être transporté dans cette atmosphère si particulière qui leur est propre. Gone is the day, gone is the night, gone is the day. Je pense que vous l'aurez compris, je suis une fan presque absolue de Fontaines DC, et je ne peux que vous conseiller d'aller tout écouter. Ça n'a pas été pour moi un coup de foudre, et je pense que c'est ce qui fait que je les aime encore plus, car ils ont su me convaincre. Gone is the day, gone is the night, gone is the day. Voilà, j'ai tenté de leur rendre hommage dans cet épisode, plutôt de leur déclarer toute ma passion pour leur musique. Je vous remercie pour votre écoute. C'était Emma pour Radio Mage. On se retrouve la semaine prochaine avec Louise, qui nous parlera de Tudor Cinéma Club. Gone is the night, gone is the day, it's gone, it's gone, it's gone.